Give me. Sio ni haya. Okay, hold. Your Excellency, we are going to sing the Swahili song, and because immediately after this, it's the speaker, we invite everybody to sing along with us. It's a simple Swahili song. Even if you sing the chorus, you'll be close to God. Give me the melody. Nina uzima, furaha daima.
Melody. Tua, Tuhan, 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 T